Hi, fi di Craig. Fi di Lewis. A da ni di prynu car newydd. Oh, Lewis has the penis of a rhinoceros. Be ydi drift, as in y sport? Wel... Mae'n anodd disgrifio rhywun sydd ddim yn da. Swn i ddim yn hobby drud. Colli control o car a cadw control o'r car ar ôl chdi colli control o'r car. Bydd y gar fynd ymlaen, ond dim yn pwyntio ymlaen. Mynd sideways, basically. Sut i fynd nhw'n gornel mewn ffordd cwl. Drifftio di pan mae rhywun yn gyrru car, wisgi hochor mwy na mewn llinell syth. What do they say in Fast and Furious? It's basically, be nhw'n dweud fel Fast and Furious ydy, be nhw'n dweud, driftio ydy... Be nhw'n dweud? Crashing in style, do? Losing control in style, isn't Yeah, it? basically ti'n colli control o'r car mewn style. I driftio ti angen colli control o'r car i gael o sideways, a wedyn ti eisiau dal ar wedyn. Lle bod chdi'n mynd o'n gornel normal, ti'n mynd rownd o 80 sideways, efo lot o mwg. So dyna beth dyn ni eisiau gwneud o'r car yma. Cheap skid car. Cheap drift, skid car. Dyn ni am trio build a drift car. Yeah, boy! Door car? Door trim. Right, so... My God, mae eisiau clean up yma hefyd. Arches yn edrych reit lan, chwrw teg. Dy'r arweinion ddim mewn condition drwg. Quick look to mewn. Dipyn gael efo stwff. Fydden ni werthu fog lamps M3, bumper M3, headlamp spar, dim wedi cracio. Aesthetically, not the prettiest, ond swn i'n dweud bod y car ddim mewn condition drwg, considering dyn ni wedi talu 120, 130 quid amdano fo. All in all, not a bad find. It's something. It's something. I don't think it's in bad nick at all. The sills, but that can be done later. Nigel fy bonat newydd. Is that a nest? Mae'r injan yna angen mynd i scrap. Mwna, da i dim byd. Da ni'n gobeithio really bildio car yma so fydden ni'n mynd efo round track a cael spin round track môn. So mae fi a Lewis yn gobeithio cael rhywfaint o track time yn mynd round yn y car yma. Da ni ddim wedi gwneud driftio ar track o blaen. Na gael lôn. Dwi'n meddwl fod dim un nhw wedi wneud dim byd fel o blaen, so fydd hynny reit interesting a hwyl, possibly, os dyn nhw'n mynd backwards o'n i teir. Dwi rioed wedi bod ar track yn driftio fy mwyd. Ond gen i lot o waith sortio'n allan, really. Gynnon ni be, 2 fis. Ai, 2 fis wan i stripio'r car, tynnu injan allan, troi injan 2.8 i mewn. I gael o yn presentable a yr hedag. Di actually yn hynna bad. No, it isn't. Di ddim. Dim yn ddrwg at all. How do you do it and keep a straight face? Stop laughing. Day 1, Project E46. It's better than 328, mate. Yeah. Dave, a dyn ni'n neud e. Fucking mint. Like new. No work needed. Hwn ffuck y transformations di. Yeah, buzzing. Edrych lot gwell na be ni'n gofio. Mae'r thing yn covered yn os. Thing yn anafiach. Achos dwi'n gweithio mynd ers 3 blwyddyn. Neglected, yeah. Neglected. Drift Mats are always going to be the biggest thing this year. Trying to get a ticket's going to be difficult, but we're going to be aiming for sitting there, pressing refresh. You will. Well, I will, yeah. You will.
Drift Matsuri di sioe sy'n cael ei roi ar yn trac Môn. Sy'n i ddweud y drift event mwyaf yn yr UK. Mae o yn really event mawr. Mae pobl o dros yr UK yn mynd yna. Mae yna canol y ceir yna. Fe hwn, dim byd compared i'r ceir sydd yna de. Here we have a wild crane in its natural habitat of breaking stuff. Rubbish. Don't get too close. So, on a slight change of plan. Moving. Hwnna yn no-go hefyd. Waw, yn eitha ar las yna fo. Dwi'n gwybod be wedi bod yn byw yn y thing, ond yna rhywbeth wedi bod yn byw yn cefn. Y thing yn afiach. So, dyn ni efo project number 2. Smile, hugger! Hang on. Be sy'n dan bonnet hwn? Ah. So, dyn ni newid cael bach o damwain. Oedd y car yn cael ei tywio fyny hwnna. A wwa mae o yn y bush. Will do. Da ni'n in an undisclosed location yn ochr Llangefni ffwrdd na. Da ni'n gobeithio tynnu hwn allan, os ydyn ni ddechrau stripio'r injan allan a'r bits o bobs, da ni'n switcho drosod. Dyn ni efo un car efo injan da, a dyn ni efo un car efo dim injan. A mewn shell, just shell. A'r plan ydi rhoi'r injan da yn y shell da. So, neud un car da allan o ddau. Da ni wedi cael llawer o look bore yma. Da ni wedi gorfod gwneud twll yn y ffinast, lle da ni wedi gallu gwasgu mewn agor y drysa. Faint o speed ti wedi weld? Mae'n smelio fatha bod o reit, na rhywbeth, either di marw ynddo fo, neu na rhywbeth yn moldy ynddo fo. Yes, still locks off. A goodbye! O, ei, mae'n rwle. Yes, gob! No wound in. Go on. That way, that way. Carry on. Hello, T. So, basically, BMW 3 Series di o, ond efo un o'r injans 2.8, 6-cylinder. So, ideal i iwsio i drifftio, basically. Digon o pŵar, really. So, hein ydi y TS, yr alloys sy'n mynd ar y car. Actually, fynd ar y trac i hun a sleidio'r car, ddim tynnu'r arweinion cefn off yn mynd lawr, 2.6. Mwy llydan di'r TR, mwy o grips gyn ti. Dyna pan gyn ti fatha Ferraris a Porsches efo TRs really mowr, achos nhw'n angen y traction i'r cefn. So, dyn ni'n angen traction, dyn ni angen llai traction y gorau. Deliberately llai y control i'r car. Nes i sylwi loads o broblemau efo'r actual shell y car i hun. Fatha, mae yna uffar o dwll yn y sil fyna. Ond mae'r injan solid off. Dim yn even edrych fatha bod yr injan bod yn y car, cos mae'r injan yn condition mor dda. Dwi'n disgwyl just eistedd yn uffar o burnout. Just crist nhw'r car, Dyn ni'n tynnu y 2.8 off y trela rwan. Dyn ni am roi o drwsesa i'r the car. So dyn ni'n gwneud full engine conversion. Just gwnnw am engine ar y funud. Dyn ni literally wedi cymryd drosodd y garej. Lanach o be ni'n disgwyl. Lot Wexham. Ie, go on, nawn ni weld. Ryan Bell. 1, 2, 3. Go on. Be di to-do list yn Gymraeg? List i wneud. Rad.
red. Bucket seats. Can you think of anything else? Ti gallu meddwl am rhywbeth arall? I don't think so. You should write, once completed, do a burnout. Yeah. Yeah. We're really excited. Tra'n disgwyl gweld yr injan yn hwnna a gweld yn dechrau am y tro gynta. Nhw ydy cael yr injan allan heddiw a rhoi yn hwnna heddiw. Pull the engine and gearbox all in one hit, because it'll be easy. We'll take the front end out of the way. Okay. And then we'll hang around here and just see what we've got. Be maen nhw'n gwneud i tynnu'r injan allan o y donor car, pan fydd yn barod wedyn eith o dropio fe mewn i'r shell newydd. Hwnna di'r job fwyaf. Hwnna di'r rheswm bod o yma yn Lle Hywel. It's way over our pay grade. Ie. Dyn ni'n digon capable i wneud y jobs yna lle. Maen nhw'n bildio ceir fel yma, so regularly. So maen nhw'n gwneud hwnny'n faint o blaen, a di'r allan o'r trac yn einion bydd ydyn eisiau gwneud, so pwy gwell i ddewis, ti'n meddwl. Chwarae teg, mae mood workshop briliant, mae pob on board, pob really optimistic amdano prosiect yma, so da ni'n mynd i bod yma awr eto, maen nhw'n dechrau slipio'r ceir yn barod. Basically, nes i dropio hwn, iawn. Oh, da. Nes i'n twtsiad y car am tua 2 fis, nes i neud o'n car reversio fo a plocio hwnna. Mae'n handi mor calus yn edrych newy. Black leather, bob dim. Ti'n dreifio geir o hyn hefyd wyt ti, neu ti'n dreifio drift cars? Faint oed ti? 16. Faint oed ti, sori? 16. Matthew sy'n gweithio Lle Hywel. Hogyn ifanc, 16. Mae o wedi bod yn rasio ceir ers bod yn rili ifanc, a mae o'n eitha o pilot apparently. Mae knowledge o hogyn am ei oed amdan y ceir yma yn unbelievable. Dwi roed i siarad efo rhywun mor ifanc sy'n gwybod gymaint amdan conversions, BMWs, pa wahanol partia sy'n ar y ceir yma, sut i newid o'i mewn i drift car. Chwarae teg i'r hogyn, mae'n gwybod lot. Mae'r hogyn ma'n gallu dreifio, Dwi'n clywed bod o reit mental ar trac, so edrych ymlaen cael gweld o. Dwi'n siŵr bod ni'n mynd i ddysgu rhywbeth gyda fo, ie. Ti'n literally yn bref a ti'n gadael y car, y cefn y car sleidio allan ar 100 mile an hour a dal o rownd y cornel a cornel arall. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n gobeithio dwi'n mynd be mae brawd dwi'n wneud, hitio bob dim, ac ddim yn gwybod sut i dreifio'n iawn. So, a hydro. Mae locio y wheels cefn, so mae'n neud y hawsach i drifftio. Dwi'n neud 2 auto test yn hwn, a unwaith efo hydro yma. Otherwise, dwi byth i wneud drift events, cos dwi'n dan oed i wneud nhw. Gynnu fi strut brace, just cheap eBay strut brace. Mae'n just helpu stiffnio y chassis a wedi cael remapio. Dwi wedi tynnu inlets off, dwi wedi wneud vacuum pipes, bob dim newydd ar efo. Dwi wedi cael cheap eBay induction kit i wneud o swndio well, mwy uchel. Dwi'n barod am y bad boys yma. Toyo tyres, no money club, send it, death trap. Mynd i fewn i hwn, ie. Locally hated. Mae car yma very locally hated. Mae neighbours yn licio fo. Dyna pam gynnu fi sticker yna ar o. Paul Walker, ie, rhaid ti cael Paul Walker ar o. Bruce Hughes, Brawd Sean o garage, ges i hwn blwyddyn dwytha, sticker. One? Cool.
Ti eisiau go motorbike? Ie? Sgwatcha cyn chdi baglu. Row fi nath bildio hwn. Hwn oedd motorbike cynta nath o actually bildio ei hun. O 2 beic. Kawasaki mae wedi gael o. Kawasaki, Suzuki, ddau fe gilydd. Kawasaki. 600cc, digon o fynd yn efo. Fy bildio fo o scratch. So stripio fo lawr i dim byd. Oedd o'n gweithio yn siop, wneud motorbikes i fyny, so hwn oedd beic fo ei hun i reidio rownd ar. Nath o werthu hwnna pan oedd o dal yma. A wedyn nath o pasio ffwr, wedyn dyna pan oedd dad fi rili eisiau prynu'r beic yn ôl. So, obviously, dyddiad gen i fo, dyddiad nath o actually pasio ffwr. Ydy'r ochr dde, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. I fi. So, ie, dyna pryd nath ni colli fo. So, Iarus. Ladies man. Cael pwsar. So, obviously, nut o motorbikes. Mynd â mab o allan. Lot o bobl yn abod o efo'r BM ddo, hwn. Efo'r exhaust mawr yno fo, gael lowrio, wheels. Hwna di fan. A cymryd bwyd i hyn oedd o. A wedyn, oedd o'n unit fo yn trwsio motorbikes yn noson. A oedd mam, di gweld o'n mynd allan, eith mewn byd o'n o, newid gael shower, barod am y weekend efo mab o, di gael prynu sweets a falle. A wedyn nath neb clywed yn o. Is i fflio gwaith to 3 o'clock. A oedd mam fi cyrraedd na rhyw hanner awr cyn fi gweld o'n obviously. So, a fi achos situation, ond... Yna beth o'n dweud, o'ch ti'n gweld o, iawn met, iawn boi, bod tro, ti'n gael real hogyn rhwng ffordd ma. O'n abo pob yn abo res, o'n fernol o popular. Ti'n gweld sy'n byd wrong efo dynion yn siarad am pethau, sneb yn. So, just pethau bach fel yna, meddwl stickers yn rhywle. Just neud siŵr bod dynion yn siarad chdi bach mwy. Mae Kay yn dod o bobl fi'n gilydd, definitely. Lot. Math o'n mynd lawr i pub. Mae pob yn nabod i gilydd yma. Da ni'n nabod i gilydd yn car park Tesco. So rhywun beth. Mae cans o monsters. Ie, just yna, beth hwnna. Dwi'n gweld o ffynu. Lot o bobl yn weifio yna fi. Ti'n dweud, dwi'n nabod. Oh, ie. Ti'n just... OK. Lot o bobl yn gweld o. Mae'n licio fe. Be? Ei beth ti'n gael neud i llnau o? Disgwyl tan ma'n yn sychu, de. Taste! Yeah, boy! Rhaid ni ideally trio smasho hyn os ydyn nhw fydra ni. A wedyn gorffan efo rap. So, y plan ydi, boi hwnna ar hwnna. Just troi character a basically cuddiad y dents.